amene umazimva kunena kuti ndiwe president wa dziko lino. Ndikunena kuti amene umazimva kuti ndiwe president wa dziko lino Lazarus Chakwera, chifukwa chonena kuti amalawi tu president nziko muno anasankha kale. Amene akuzalamula kuchokera mu September 2025 unoyo amalawi anasankha kale president muntima mwawo. And even amene iwe kumapasa kumavala nsalu za MCP muntima mwawo mo anasankha kale, and amenewo akungobwera pamenepo kungofuna kukwanirisa malemba, kufuna kukudyera. Chifukwa chonena kuti sindikukhulupirira kuti olo munthu mmodzi amene akuona zinthu mmene zikukhalira mdziko munomo angakazuke mmamawa kupita kukavotera chipani cha Malawi Congress Party msogoleraje nakhala kuti president aje ukhalebe iweyo. Mu zaka 4 ndi mezi iyi yomwe amalawi adusa m'mikwingwirima yovuta kwambiri, amalawi amene akuzunzika molapisa, amalawi amene iwe unalonjeza zinthu zambirimbiri kunena kuti ukhala ukuwapangira, koma lero ndi chinthu chimodzi chomwe palibe ndi chinthu chomwe iwe wadani kuti wapanga. And sindimaziwa kuti chomwe chikukulimbisa mtima ndi chani, mphamvu ukuzitenga pati ndi mmene zinthu zilili mdziko muno. Ukanakhala kuti wanzeru ukanapanga resign. Andi zinthu ukuchita kuonesera ndipo anthu akupitirira kukugwirisa kukuyuza ndikumakhala kuti panopo wayamba nthawi yonena kuti uzithana ni ma activists, anthu amene akudandaula mdziko muno, anthu amene akuona akuwafalisira anthu mauthenga, amene kuti akuwaziwisa anthu amauthenga kuti aziwe zeni zomwe zikutani kuti zikuchitika mdziko muno, ndi amene wayamba panopa dili yona kuti uthane nawo. Ndipo ndifuna ndikuwuzeni kuti uthana ndi anthu ambiri, ndipo iwe apopo wangoyamba apo. Andi ukanakhala wanzeru ukanatha kuona kuti sinthawi inonena kuti uzilimbana ndani, kuti uzilimbana ndi anthu malamu kuti uzikhala nawo pakirati akatundu tako kuchoka ku State House makasungisa kuti ku area 6 komwe wewe unatani kuti unachokera. Ndifuna ndikusimikizire ngakhale asilikali amene akugadira panopa zafika ponena kuti akutha kuzindikira kuti iwe 2025 uli pa ulendo, ndipo 2025 unoyo iwe ukuchoka mu September la munomo, ndipo sizingatheke iwe kuzawina dziko lino kuzakhala ndi mtendere. Ndipo anthu azayesesa, ndipo kamaganizati mapulani tako tobera lijasizitheka. Anthu ndikunena kuti mumtima mwawo president anasankha kale, ndipo saini yomwe ukuona iweyo pa misonkhano ya DPP kuchokera chigawo cha kumwera, kumpoto, chigawo cha pakati, ndi saini yonena kuti iwe uzikonzekera kunena kuti ku State House ukutani kuti ukuchoka. Ndi saini yofuna kukusimikizira kuti mumtima mwakomo ngati muru wako uli ndi vuto ndithu uchapike uyambe kuyenda bwinobwino, chifukwa anthu dziko lino akuona. Ndipo kulimba mtima kwako sindikuza kuti ukulimba mtima mwantundu wanji. Iweyo ndifuna ndikuuze kuti pochoka pa mpando umenewo uzakumana ndi mikwingwirima yovuta kwambiri, ndipo anthu azalakalaka nthawi yomwe azaluse mavoti kunena kuti chipani china chawina iweyo waluza, azalakalaka kukubwerera ndi ndodo kumene koko kakuchosa ku State House ndi ndodo. Fosa zafunanso kuti even paulo pa tsiku limodzi iwe kugona ku State House, iwe amene iwe munthu woyipa kwambiri. Munthu amene samamuyembekezera, mbusa amene anthu amanena kuti achitira amalawi zabwino, ndi mbusa amene akuwaonesera amalawi nkhanza zake zonse, mbusa onama nkhati iweyo, ndipo ndiwe mbusa amene wayipisa mbiri yabwino ya azibusa ena amene alipo mdziko muno. Anthu panopa pofika posakhulupirira azibusa chifukwa cha munthu ngati iweyo, pomwe azibusa abwino mdziko muno alipo. Ndipo iwe zaonekera kuti ndiwe munthu osaopa Mulungu. Andi anthu anakhulupirira kuti ndiwe munthu osaopa Mulungu chifukwa ndi munthu amene iwe unalonjeza zinthu zambirimbiri, lero ukubwera kumanena kuti ukuphulisa zithupi. Ukuphulisa zithupi za amako, ukuphulisa zithupi za ambu yako kapena za zizukulu zako, kapena ukuphulisa zithupi za mkazi wako. Amalawi unalonjeza kuti kanika dziko lino 2 years uzakhala kutani kuti ukupanga resign, zakukanika kupanga resign, lero kukabwera poyera kunena kuti ukuphulisa zithupi. Are you serious? Ndi anthu akakhale akuvotera president amene kuti ntchito yake maiko ena akupanga zitukuko, iwe ntchito yako ndi yophulisa zithupi. Maenje aja ati amene ukukwirira iwe. Maenje aja amene ukukwirira iwe. Ukanakhala ukukwirira maenje bwenzi ukugula magalimoto ambirimbiri apa ndipiti, magalimoto odula 500 million. Kumakakhala kuyika pa ndipiti pachapo munthu apo kuti ukuphulisa mabala. Munthu onena kuti ukukwirira maenje. Ukanakhala kuti iweyo kukwirira maenje chuma chako chikanafika mmene chafikira panopa, kumafika kumakasamusira kuije maiko akunja ndalama za amalawi, misonkho ya amalawi, madollars amene akusowekera anthu kuti agule mafuta mdziko muno kumasamusira kunja, ndi uzikaanamiza kuti kuphulisa zithupi.
kodi umangondenga ngati kuti wina aliyense amene ukumulankhula ndi mwana wa kwanu kapena ndi mwana wa ambuye yako kapena ndi mwana wa amako? Ino ndi dziko nsanje tuchitipa imafuna mtsogoleri amene ali wokhwima nzeru okuti akakhala pa mpando aziziwa chani kuti zomwe akuchita osati kubwera pamene popo ni nthano kwa Amalawi. Ani ndikufuna ndikusimikizire iwe ukamakhala pamene popo uzikhala ukuziwa kunena kuti mu September munomo anthu chisankho anapanga kale mu mtima mwawo, ani mu chisankho cha anthu mu mtima mwawo mulibe mu Lazarus Chakwera. Amene iweyo maminista ako zafika pona kuti ngakhale maminista ako amene ena amene uli nawo iweyo sadza kuvotera iweyo chifukwa kuti akutha kuona majority imene akamapita misonkhano mmakukamo. Zimenezo ndi zomwe zikuachitisa mwina mwache mwa anthu ena ma MP ako akumakhala ndi chiganizo chona kuti akuyima independent. So ngathe kuona kuti pamenepo ndi chiyambi chonena kuti iweyo palibe china chilichonse chomwe chikuchitika m'dziko muno, palibe china chilichonse chomwe iweyo wapangira Amalawi. Apo ndi ufuna tikusimikizire ndipo iweyo tunde utimanga. Iwe utimanga m'dziko munomo koma palibe munthu amene angagonje, palibe munthu amene ungamtseke pakamwa kuti azichita njenjenje mantha kuopa m'dziko limo. Ufulu omwe ndithu anaumenyera Amalawi wokha mosogozedwa ndani kodi ndi Bakili Muluzi, president amene ngakhale panopa ali moyo anamenyera ufulu kunena kuti m'dziko munomo ukhale ufulu wa democracy, munthu akhale pa ufulu olankhula zinthu za kumtima kwake. Ndiye lero munthu akabwera kuzalankhula zinthu zotsutsana ndi iweyo kumalingana ndi mavuto amene akuwaona muzikakhala kuopseza nkumamanga. Kanzimu kokupha kamene ukutani kodi ukumakhala nako iweyo ukamugwira munthu uja usiku kumutumizira zigawenga anthu mkatikati mwa usiku umene mujamo chachitika kwa Lighton Mangochi ndi chani? Kapena unamulembera kalata Lighton Mangochi kumwira na ku polisi iye yosapita ukuchita ukamusaka general activist Lighton Mangochi nkhati kuti mwina ndi mkaidi oti wathawa kundende pomwe ni munthu ndi suspect amene mukufuna kungoganizira mulandu omwe inuyo mukuona kuti wapalamulawo. Ndi suspect ndi munthu onena kuti court ndi omwe imasimikiza munthu kuna kuti ayi ndi chani kuti ayi ni milandu, koma mukuchita ukamupitira usiku ukagwira nkhati mukagwira zigawenga. Andi kukugwira umene kuchako mmathandauza chani? Andi chachitika mkatikati mwa usiku before asanafike ku polisi ndi chani? Amalawi ido ali ndi mafunso onsewo mu mtima mwawo. Chifukwa kuti mukanakhala munthu mukufuna munjira zomugwirira munthu ndi zambirimbiri. Anthu amatha taonapo kuti anthu akulembedwa makalata, taonapo anthu akutulusidwa chani kodi ma warrant of arrest ayina Alfred Gangata amakazipereka okha. Ayina Suleiman anakazipereka wokha chifukwa mnatusa warrant of arrest. Ndeze kuvuta ndi chani nkumatusa ma warrant of arrest nkumaonera kuti mukufuna kumanga wakuti muone kuti munthu akazipereka yekha kapena akabweradi ku polisiko kapena muichita zomusakasaka. Koma kangofikira mujeni kupita in hatchway mkatikati mwa usiku ndi asilikali amenenso ali civilian ane pamene pajapo Lighton Mangochi moyo wake tife tikuziwa kuna kuti uli pa chiopsezo chifukwa chachitika mkatikati mwa usiku ife sitikuchiziwa tife tikuziwa kuti boma ilili la MCP ndi boma lotani kuti lokupha njira zake zimakhala ngati mmene mwatani kuti mwamupitirawo cheni Lighton Mangochi uja. Koma izizi ndifuna ndikusimikizireni sizi kusintha kanthu kondani kodi kwa Amalawi, sizi kusintha kanthu kwa activist wina aliyese. Anthu panopa ali m'maso ndipo anthu panopa akupenya andi chiweruzo chake nchomwe chikubwera mujani kodi chikubwera mu September panopa pa 6. Ndipo ndifuna kusimikizira iweyo vote suzaitani kodi suzaiona. Ani ndikunena ineyo panopa ndilibe mantha ena aliwonse ngatiso kuli uli wokonzeka kunena kuti utumize anthu kuti azaninyamule abwere ngakhale lero lopenda tulusa chani kodi ndikusimikizira ndifuna ndikuuze kuti iwe ndiwe chisiru ndipo mmutu mwako ulibe nzeru. Ani ulamuliro omwe ukupanga panopa uzikapanga ndi ambuye yako uzikapanga ndi amayi yako kwa malemboko osati Amalawi watengere pa mtoso m'dziko muno. Dziko lino ndi la democracy. Amalawi anamenyera democracy imene ikuti akhale pa mtendere sanafunenso moyo kudana ndi moyo wa one party system omwe unkachitika nthawi yakamuzo womwe ukubwezeretsa iwe panopa. Malawi wina aliyense ngakhale ana ma 2000 sangavumere kuti ulamuliro omwe anaukana azibale awo anaukana makolo awo ukabwererenso m'dziko muno. Tikusimikizira kuti Malawi wa lero si amene ukunganizirayo. Malawi alero apanga zoyesesa kuti iwe pa mpando potani kodi uchokepo ukamaganiza zoberazo zimenezozo ndi maloto achumba sizitheka. Amalawi mmodzi kwa zisiru mu boma la MCP chisiru so number 1 china ndi chichire apachi chomwe chikumazungulira kumayenda ndi a media nkumalowa m'mamizi nkunyamula ti ma 5 kg taufa kumagawa
ndikumbaka auza anthu mene kuja kuti boma ndilomweli. Are you serious? Kodi tupena paketu uyu akamanena akamamuganizira anthu kuti mutu wache sumayenda anthu ndi amakhala kunena zinthu zoona. Chifukwa munthu wanzeru sangamakapite m'mizi mpaka na kumakajambula kumakatula zithunzi kumakapanga ma video kumene nkhani yache kuti akupereka 5 kg ya ufa. Are you sure kuti munthu angakambe kusintha maganizo kuti boma ndilomwe lifoti walandira 5 kg ya ufa munthu amene ali ndi ana okwanira olo 5 kg ya ufa angadye masiku angati? Andi ndipo munthu amene mutu mwache summalingalira za tsogolo la chilandale number 1 ndi ndu yali apayi Chisilu. Ndithu kumapita umene kuja kwa media kumakajambula minthu timanyumba kuwaseka Malawi chani waonesa Chisilu wa Malawi ndikumakalimba mtima kumakanena kuti boma ndilomwe lifera kumpasa munthu fuka 5 kg ka ufa. Are you serious ndi ziko eri? Andi ukanakhala munthu wanzeru iweyo Michael usimanganya ukanayamba kuganizira za tsogolo lako la yani kuti pandale. Tsogolo lako pandale palibe munthu lilibe tsogolo lina lililonse ndipo usayembekezere kuti iweyo ungakhazikike mundale. Andi mwa zisanzo mwa izo uziona anthu akamakabe osankha ma vice president amene akupita nawo pa ma ballot paper ako. Iwe sopezeka sukakhala kumbuyo kwa munthu wina aliyense. Palibe amene angakhale ndi president amene angakhale ndi chiganizo chokuti antenge Michael Usi akhale vice president amene akupita naye pa ballot paper nzinthu zosatheka. Andi iwe kumene kokoka changokhala chinthu china chake chomwe chinguyuzidwa kumangosongoneza kumangovina kumangogwiragwira ziyaka zaeni. Iwe ntchito yako yomwe wapasidwa iwe ndiliyo kuti ndi imeneyo. Ukanakhala wanzeru ukanangoyamba kuganizira kuti mwina mwake timezi timene nditi wakhala iweyo vice president kachaka kamene kakhala vice president ukanangochoka pomwe kachitechete kumakasunga chani kuti kumakasunga tindalama takoto kumakadya tindalama tako kwatipeza pa nthawi than kuti uzilimbana chani kuti ndi ndale. Chifukwa mwa iweyo mulibe mu ndale ina iliyonse. Andi mwa iweyo anthu chomwe amachiona amangoziwa kuti ngati pali chinthu china chake chomwe chimangopita pa gulu pa anthu kumakapanga zinthu zosongoneza kumakapanga zinthu zozerezeka ndiye ndiweyo Michael Usi. Munthu amene ukukanika kolo kusamala ndi ana andani kodi a brother wako amene unabadwa naye jeni ma twins uja ukanika kusamala anake ndiye ungakasamalire dziko. Andi ndipo sopati mwangokumana nokhanuka ndi Zisilu kuyambira president yo Chisilu iweyo so Chisilu onse amene Zisilu zokhazokha kumapusisana nzomwe mukuchita kumene koko. Zisilu zokhazokha kuyamba kuseka na Chisilu nzomwe mupanga kumene kokoso. Palibe Malawi amene angakhale ndi chiganizo kukanena kuti akamusatire manganya kapena manganya anabwera kuzungulira muzi kunena kuti anthu chayasindisa china chake kuti akanene kuti aboma ndilomweli. Zimene zetu ukungozipusisa. Ukhale pansi uzilingalira chani kuti pasogolo lako la ndale than kumapanga zinthu zopusazo. Kamaso kanakhala munthu oti umaganiza ndi munthu wanzeru ndikhulupira kuti pamene pakungotha kufika iwe tikufika mu nthawi ya yovotayi pa 16 September ukanakhala wanzeru ukanangosiya pomwepo uzingoyang'ana zachani kuti zasogolo lako kodi kumuzi uzikakhala bwanji khaya uzibwerera ku Zimbabwe kwa ndani kodi kwa amayi ako uzikaona kuti ukayambira patipo. Than kumalimbikira chinthu chona kuti sichingakuthandiza. And for zomwe kupangazo ndi uchisiru weni ungowoneseratu kugulu la Malawi na kuti iweyo mutumo chilipo mulibe chilipo. Nchifukwa yokumapereka bize kwa mabodyguard ako kumangoti wothamangira kwapasa bize mabodyguard ako. Chifukwa yoti mabodyguard akugadira chimunthu yoti mutu wache sugwira ntchito chimunthu chozungulira mutu.